guys, asuk dini yagulo PS production channel namatisa hanya hai lamsogo kedeg masani yagulo tini video hangkai ang office ni Kiphil Tongma Jora Khairokma Chankulu hini bumung bobai Lama Malai kya Lama Malai bono Khairokma bo broni phai biang ni phai bono sungka bo sawo sunai bazarni Kiphil Tongmani yang jamiling parao malai kya malai bobai kok salai kya kok salami agulo bano saka mongya kami utunu gidara hinai gang bono mongya kami tununya ni saitok phano ani yang emergency ba yang bono tunai malia nakar sangang bono teisha pono ang tipi no khai hini rang rok kijami sarika norok jodi no Chankulu nuk tongkhai help khai di sari di khani di bokaisya Khairokma bo sinti prasana support khai di bono je jaga nuk hangkai